Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gurú gurú bái beggún bála asó? Rohingya News Arkan TV r así Muhammad Shakir Arkani. Ze ze decót así Allah beggúnore hefazot rakók, cánti rakók. Age Allar cúkuriya, baade ar ókkolor cúkuriya. Lakin ocántir thaimot Allah izzot gore, bála lai gore. Ima Abu Hasan fura dui din hono kessú gorí no fari de yián, ama duniyar maze uggwá insanore zodi buzáiyore zodi norom gorí no fare de óile, zedún bái buzá gora foribo de, añí buzái no zani, noile buzáito saidde manúic ibattú demak nai, duiyan jinis iyan buzá foribo. Noile uggwá 1 bosór de fua, 8 mace, 8 mace fua. Górot aile motto baf dekíle uggwá amburi aiyé de fua. Allar umma demak diyé de, demak ese dóri ne baf. Maye dhak maille mare. Añí ar hotá hoi. Añár górot uggwá ziyar fua asé, 8 maicca. Añí lamba bazu finile añár dhak añár fakka. Iín añáttu buli no, fottí goró de. Te kissú misal di hotá hoór mani maincé buzí falla. Aijja Abu Ammar, Abu Ammar ite añáre ganaiyó no, añí taré zindigi no dekí, taré no sini. Lekin tar zoban la, zoban la uggwá. Abu Ammar, añí zeén Kamal Abu Hilal aijja bou fuain loiyóre mukaifot maze gúm zair, tattú yó aijja accíl mukaifot gúm zaibálla. Tattú yó cúkkurbare Borakor gusso, Jamalor gusso, cúti adi kini buniyore háibálla aijja accíl. Aijja te Bormar zolom maze fori dikké de. Saile buzí farim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، الذين بذلوا قصارى جهودهم في نشر الملة البيضاء وإحياء الدين المتين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله لا يفتر من صيام ولا صلاة حتى يرجع المجاهد في سبيل الله. متفق عليه. Aziya 30 tarík, 9 mac, 2024. Añí onorár bái Cék Burhán, añár amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taalar hukum loi fura Ruáingga koumor muúntu diyan ekkán hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí sobse foila añárar bahádur komandar báiyain ókkol ar Mog bagir loiyóre larái gorédde faitar sañti ókkol loiyóre añí mukátib. Onorá Arkanor mazé Allar din edde Ruáinggar zominoré basaibálla zedún mehénnot ókkol gorór, iín honótte zaya noóibo. Ar onorár mehénnot iínoré Arkanor taríkor mazé cúnar faní loiyóre leká zaibou. Ar onorá Allar hañsé azim mortaba wala, ziyánoré moutor baade tuáñra dekíba. Ar onorá incáalla yiáno dekíba, korib woktór mazé Arkanottún Mog bagín hondilla dágoi, ar Arkan yián añárar hátor mazé aái zaiboi. Alhamdulillah, e soledde fura zargói de mac ibá Septemboror mazé onorá sówa larái goijjó, ar cót cót Mog bagiré jahannamor mazé foóñsai diyó. Yiánor mazé Allah subhánahu wa taalar cúkuriya baade onorár házar házar cúkuriya. Ar hotá yiánor acá, onorá sámne yó Mog bagir loiyóre endilla gorí larái goríba de, e Mog bagín honó hálotor mazé Arkanor mazé tái no fare, Arkanottú dáiyore zagói fore. Yar baade añárar torfótti cúhada ókkolore házar házar salam. Ze cúhada ókkole Allar dinolla, Ruáingga koumor hókolla nizor adoijja zan kurban gorí di félaiye. Cúhadar maa baf, bou fuain, onorá fúni loiyó. Onorár fuain ar onorár zamai ókkol zetará Arkanor mazé cóhid ór, itarálla bóliyoré Allah subhánahu wa taala ar Allar nobiye jonnotoré wajib gorí diyé, ar onorá yó jonnotor mazé zai faribálla bóliyoré asán zoriya banai diyé. Ar cúhada ókkolor kurbani ókkoloré ARSA edde ar fura Ruáingga koume honó hálotor mazé nofóraibó. Yar baade añí añár tamam Ruáingga koumoré hotá yiánor dawot dir, Onorá nizor fuain ókkolor dilor mazé Arkanor zominor muhábbot foida gorí do. Ar onorár fuaindóre Mog bagir zulumottú keéngorí neelibó de, iínor sombonde jozba ókkol foida gorí do. Ar onorá nizor fuaindóre Arkanor mazé de feçó, taake ARSA loi miliyóre Ruháingar ducmon Mog bagir loiyóre larái gorí fare fán. Akérottí aññí Ruháinga koumor bútore Ruháinga Mog bointo saádde Ruháinga zalem ókkol, tuáñra ziín néki zulum ókkol, zeçé zeçé Ruháinga abad asé, Mongdhu, Busidong, Rasidong, Aikkab, Mambara wagaira, onorá eçé Mog bagiye goré fán zulum ókkol cúru gorí diyó. Mobáilor dhak loiyó, gorur dhak loiyó, kitir dhak loiyó, aró dhoilla bodhoilla dhak ókkol lor, aró dhoilla bodhoilla bahana banaiyóre mozulum Ruháinga koumor uore zulumoré cúru gorí diyó. Tuáñra gom gorí fúnilo, diní hane honó hálotor mazé tuáñráre maf gorí diya no zaibó. Zodi tuáñra touba taiyeb óiyore zodi tuáñra uzu rastar mazé no aiyó de óite gile, tuáñrar loiyóre Mog bagittún aró hótara goríyore tuáñrar sáñte muamala gorá zaibó. Yar baade aññí uo Ruháinga ókkolor loiyóre muháteb, zetará mojbur óiye hoi hoiyóre Mog bagir mazé golor, ar kessú Ruháinga nizor gorzíre hásil goríbolla bóliyore Mog bagir mazé golor. Hóbordar, honó hálotor mazé tuáñrálla bóliyore Mog bagir mazé gólibolla ejazot nái. Agor zodi mojburon Mog bagir mazé gola foredde óileyo, tuáñra honó amon zagar mazé soli zogói, toi tuáñrálla háir asé dé. Aññí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cúkuriya báiyain, onorá to fúni faijjó. Becók cúkuriya. Endilla shortcut or mazé juab faiyum de yián, message faiyum de yián, dil bíredde no accíl. Bicí dua dit, bicí musibotor hálot asé de, hálotot asé de tolla. Ziín niki añárar Cék Burhán sábe aziya koumor muúntu aiyóre zoruriyot ziyán asé koumottú yiánoré zanai diyé de yiánor mazé age Allar cúkuriyar baade ARSAr jomator mazé zedún niki bútore baáre moidanot ham gorédde báiyain ókkol asé, zedún niki sobudhar ókkol asé, beggúnor age Allar cúkur, yar baade beggúnor cúkuriya. Añára onorár dile buz faiyé de yiánolla. Tóile yián to nizamot e haddán e haddán gura gura video ókkol bair gorí diyé. ARSA ye yián to maijjé, yián to maijjé, yián to maijjé, yián to marer. Edún báiyain añáráttu cóhid ór, ar edún Mog ókkol jahannamot zar yián. Añára hoité, añáráttun añára muke hoité uddúa, añára sinta bábona goijjí, kiyólla jomator torfóttu moidanottú honókkan abas no de de yiánolla. Ossé añárár golti dóribo bóli añárár mukóttu uddúa éngorí hotá yián hoó no za. Tóile aziya ziyán niki dilor mazé dhor accíl, yián dhor báñgi diyé 30 tarikot. Allah kobul gorí louk. Yá ARSAr jomator mazé zedún báiyain de moidanor mazé fait gorér, yá ki gorábar, zetodin niki Ruáingga koumor zindigani asé, Ruáingga koum uggúa basi asé, etodin foijjonto Allaye taráre goráiballa Allah toufik douk. Onorá fúinno, añára yar age age yiántun dui sair fañs din ódde añára Cék Burhán sábe hoói diyé. Dui sair fañs din ódde kessú kessú video faiyóre kessú báiyain de kúci óiyi, ar kessú báiyain de ziín niki Ruáinggar koumor bútore añára Cék Burhán sábe hoói diyé. Haré haré juab diyé, haré haré juab no de, onorá to beggún fúni faijjó. Ruáingga koumor nam diyóre ziín niki gollot, maincór gollot fuain ókkol asé, zar no oton thík asé, zar no górbari thík asé, zar no nosól thík asé, endilla hodin maincór fuain de bout dhoilla bout dhoilla báhana ókkol koumor muúntu aníyore tulí dóre. Ítara honnót maredde, honnót guli uggúa fúçadde, eén hoiyóre koumoré dúhat félaito saá. Ham gorí, ham gorí mori zargói, nam tuwaiya, nam tuwaibólla kucíc gorér. Yar baade zaiyóre aññí nizoré nize sinta goijjílam, eénken hotá óila, añárár amire motorome kessú e thaimor mazé shortcutor mazé ekkán juab nelai dito bóli, ziín niki golot maincór golot hándan ókkol asé, taráre juab óito. Allaye ódode duaré kobul goijjé. Añárar amire motoromor icára loiyóre añárar Cék Burháne ódode baádul morot fuaindor nam gorí ódode juab diyé fottíc zon zonoré. Ó Mog, tuáñráre zibá niki Ruáingga koumor amir asé, Ruáingga koumor zimmadar asé, Ruáingga koumor lidar asé, íbaye ebbar mesej di félaiyé. Yar baade yar nisor gune, yar nisor gune tuáñráre barbar, barbar gorí juab der. Tuáñra Mog koum hoóde ine fiça no háite zar zar estánot tete zogói. Kiyá? Arkanor zeddúr niki fuge fosime, uttore doine, zeddúr niki cima asé, cimar bútore honó Mog tái no faribá, Mog tákile aste aste zar zar estánor mazé tete zaiyóre settle ói zagói. Ruáingga koume bilkúl no sáribo, Ruáingga koume foóila tuail de hók. Ehón tuaidde azazi. Ruáingga koumor ziín niki freedom fighter asé, ítara ehón tuaidde azazi. Tarár fúañti añára yó sát así, añára yó ekmot así, añára yó tuaidde azazi. Añára ar Mog Buddhist ókkolor fúañti honó hálotot miyai zuaiyóre añára no táki. Ó Mog koum ókkol ar Mogor fúañti milódde manúic ókkol, tuáñráre añárár ARSAr amir ókkole, ARSAr cék ókkole tuáñráre barbar mesej der, Mogor hémayot goróiya ókkol. Óile aste gorí tuáñra said ói zogói, noóile tuáñra zar zar estánot tete zogói. Toóu zodi mojburor hálotot zodi tuáñrattú Mogore sát diya foredde zodi óile, tuáñra hon ítara kúc kobor no fade, endilla zagar mazé, goóin zagar mazé fori táko. Ar zaga bozagar mazé tuáñra farar nojuwan ókkol Malaysia fasar gorór. Kiyá? Arkanor mazé larái gorí no fare fán. Mog loiyóre larái gorí no fare fán. Bol no tákibolla endilla kucíc ókkol gorór. Ar ek lomboror mazé yiántu lamar mikká, aikká foitte lamar mikkáttun beci manúic farar dhoóñr ókkole tíaiyóre Mogor loi miliyóre nojuwan ókkol Malaysia, Malaysia goríyóre tuáñra beci manúic ottasar ókkol zulumor mazé félai dór. Tuáñráre ARSAr cék ókkole tuáñráre icára diyé, honó hálotot basi no fare, tuáñráre basito no dibó. Yián Ruáingga koume yó ódode tuáñráre hoiyé. Yar age aññí yó hoilam de asé. Ek lomboror mazé Pokthú Murunir mazé ehón beci soler. Ek lomboror mazé Kini Pran hoóde yíanor mazé farar dhoóñr ókkol, aññí nam ehón no dóriyum. Tuáñrar nam keliyar gorí aibó, e thaimor mazé tuáñrattún Mog fara baade Musolman farar mazé gólibolla yían immotor mazé no aibó. Yían tuáñráre hotá yían mesej di rakí di. Farar dhoóñr ókkol ar tuáñra beçainnún decór bair gorí diyóre, tuáñra tarár, ítarar beçiaindor bíçar bútor góliyoré zua kélar adda, kélar adda banaiyó, sókka kélar adda banaiyó. Tuáñra ziín niki zenar obóido hamor mazé tuáñra goríbolla goittó soór, tuáñra honó hálotor mazé basi no faribá. Aññí tuáñrar nam ezzonor dó no loiyúm. Mogor tuáñráre basíte yó no diyúm. Hóbordar. Yián tuáñráre aga Allah baade Rosul tuáñráre selec diyóre hoiddé. Ar tuáñrattú zodi basito mone hoilé, óile Mog eri diya foribó, Mogor loiyóre mukór juab mukóttu diya foribó, hátor juab hátottú diya foribó. Noóile tuáñrattú Mog farattú Musolman fara ma nuwa foribó. Ar tuáñra ziín niki manúic fasar gorór, manúic ókkol decóttu duñrai diyóre, tarár gór duare zai zaiyóre, tuáñra addahana banaito sór. Iín addahana, iín Allah tuáñr uottú sairé. Hóbordar, Musolmanor górot zormo óiyo buli hoiyóre, Yahúdir hásilot tuáñra félai do. Acá gorídde añár Ruáingga koume beggúne buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saito mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.